Wel, athyn ni wir fwynhau mae Bili'n Bwrw'r Bronco. Yn ffantastig sut oedd yn, wel, mae bod nhw wedi blino ar ôl i dyna, os nid yn unig oedd yn cymryd lot allan ohonyn nhw'n gorfforol, ond mae'n siŵr yn emosiynol hefyd, os yw'n mor ffwrn. A ni jyst yn meddwl bod o'n amazing. Just come out of Bili'n Bwrw'r Bronco, and wow, a very powerful performance. I thought that the cast were incredible, and it was very physical, actually, very, very physical. So. O'n i wedi mwynhau y llwyfannu lot fawr, oedd yn rili ddiddorol i weld rhywbeth mor gwahanol, rhywbeth rili gorfforol, oedd hynna'n dod drosodd. Dyna y profiad gorau fi'n credu o'n fod.